Khowai hangkor Tulasikhok RD block bai khopjak Tulasikhok Forest Department ni bisingtwi juda juda thaio buphang bwsa kaikha Azadi Ka Amrit Mahotsav ni mungwi. Aro simiya joto thaio no khlaijagwi tongo hinwi sakha phai manjaknai Tulasikhok Forest Range Officer Sarjinda Debbarma. All over Tripura, 51,000 seedling kaio Azadi Ka Amrit Mahotsav ni hisabai Mahotsav tini 28 June chwng sara Tripura o 51,000 chara kainani ekta plan namani. Abotwino chwng tini Tulasikhor ni block o je 23 ta panchayat o bibhinno school, panchayat office tei je para tong, para gani guni chwng tini 5250 ta chara kaikha. Hwnkhe abo baino ang belai kheno kha tongo je chini takhuk IAS sir chwng bai tini bini je complex o chwng tini oro near about 100 ongo chara kaikha. Bini oro Anganwadi workers bo tongmani, bini staff tongmani, tei panchayat office ni staff rok bo tongmani. Tei mo je kaima jaga mo thai, bo jaga thai kaima, bo thai kaijak tini. Mo je kamo kaijak, mo kaima jaga ni bung ta, mo bo jaga. Mo tini kaijak kha Poschim Champasora, Site Sri Bhavan ni hall gana o. Sir ni sinimung khe? Ang khe Tulasikhor Range Officer, ani bumung Jinda Debbarma.